Witam pięknie. Melduje się po raz kolejny. To ja, Niklaus, profesor niezafeshabilitowany i już trzeci raz razem z Gryfnie będziemy was uczyć godać po naszemu. Słuchajcie, dzisiaj się pogodomy, jak to było za bajtla, eliłazi urostomajte graczki, a bawidołka, a zabawy. Słuchajcie, z takim najmniejszym bajtlem, który się dopiero co urodził, to nie ma zafes problemu. Mu się do gęby nupel, poszelonto mu się jakąś czyrkówką albo czymś, się go pokolyby, a on już ma z tego. Po tym jak już bajtel jest teraz większy, to przynajmniej w dzisiejszych czasach najbardziej popularną graczką do bajtlów, z tego co ja widzę, jest mobilniok. Smartfon albo iPhone, tablet, ale kiedyś tak nie było rozstojmili. My synki lotali po placu, bawiliśmy się we wojna, lotało się z takim kobyrym, który najprawdopodobniej pochodził z byle jakiej asty, z byle jakiego stroma. Ten kobyr oczywiście robił za givera, jobał za wojoka, jolotą, szczelał do kumpli, ciepał żech wyimaginowane handgranaty, dostawał żech śmiertelne postrzały, a umierał. O! Szpilało się we kapzle, graliśmy w tygo, albo tak zwanego berka. Jeszcze dawniej kiedyś kuloło się felga po placu. Grubiorze przynosili karbid. Ten karbid suło się do biksy, albo do flaszki po mleku, po bierze. Loło się do tego woda, albo się loło. Zafrupowało, szelątało i dup. Nie jeden palec stracił przy tej zabawie, ale takie były czasy. Dziążki miały pupnsztuby, znaczy ja samą taką elegantno, kaj się okna rozwierają, kaj się dźwierza rozwierają. We tej pupnsztubie się ustawiały jakieś laleczki, jakieś figurki, skokało się w guma, albo w klasy. A jaki to był ców, kaj się znodło taki kobyr, który był taki rozwidlony na końcu, to się nań zakładało guma i szło się z tego zrobić szlojder, albo gobla tak zwano. Do tego szlojdera się ładowało jakiś kizlok, albo taką małą kulka od łożyska, no i w życie. My jeszcze robili tak zwaną pukawka, obrzinało się końcek od plastikowej flachy po wodzie. Na ta końcówka trzeba było zamontować luftbalona, to zaciś albo na gumka, albo jakąś tratwą związać. Dawało się rajn ziarko grochu, albo jakoś krupa i jeździło się też na tak zwanym rollerze, albo na rollschuhach. Ja się na rollschuhach nigdy nie nauczył jeździć. Bez to nie byda nawet w obleku, bo się sam obala i ino będzie gańba. Było też trochę hazardu, żło się w szkata, chociaż za bajtla to raczej we wojna. Zjeżdżaliśmy na tak zwane różbanie. Kolibali mi się na roztomajtych kolybokach. Przyszł żech w nocy. Kręciliśmy się na karasoli. Buganiba. No a po tym to już ino... No mama tego nie idzie zapauzować. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Zapraszam was serdecznie do odwiedzenia głównej zajty Gryfnie. Eliby w tu szukał mnie. To mnie znajdziecie na Facebooku, a na YouTubie pod nickiem Niklaus Peron. Widzimy się w następny piątek, w następnym epizodzie. Czymcie się.